mga alang ng Allahu Ta'ala, yang Allahu Subhanahu wa Ta'ala wanan kita abawya or aadanan sining babawan ng dunya sangway kanan sabapan. Yang pagkaunta adisang babawan ng dunya aun sabapan o tumong ng Allahu Ta'ala sinyan. Law ng Allahu Subhanahu wa Ta'ala, wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Awa ko lang nan abawya, awa ko lang nan aadanan. Yang jin aw yang manusya, ya tabya lang nan naasimban nilan ako gayd na Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Sang tafsir ni Abdullah ibn Abbas radiyallahu ta'ala anhu sini na ayatan, yang makna lang nan ng liya'budun sini na ayatan is yuwahidun. Makna nan, yang but pasabot na asimbon nilan ako na Allahu Ta'ala, yang makna sinyan, yang asambukon ako ni manusya ng pagsimba. Mana, ako gayd na Allahu Ta'ala yung asimbon, waday lain pakanak. So alang ng Allahu Ta'ala yaning sabapan. Yani yung sabapan na nga idi kita sambabawan ng dunya. Yaning pigatawag na pagtawhid, pagsambuk kanan na Allahu Subhanahu wa Ta'ala sang pag-ibada at pagsimba kanan. Na uno na klase na pag-ibada, pagsimba sang Allahu Subhanahu wa Ta'ala, yang kalinian nan sikin kanato, inyang pag-ibada o pagsimba na sininsiro inikhlas para gid kanan na Allahu Ta'ala. Yan di taa inangan yang unuman na pagsimba, yatabya kanan gid na Allahu Ta'ala, kailaw nan sang Quran, fa'budillaha mukhlisan lahuddin. Agaw salaw nan simbalaw nan yang Allahu Ta'ala, nang sinsiro na pagkasimba, sininsiro na para gid kanan yang pag-agama, yang kay alang ng Allahu Ta'ala. Agaw sa sabapan sining pagtawhid, pagsambuk kanan na Allahu Ta'ala, ipababa ng Allahu Subhanahu wa Ta'ala yang kanan mga kitab, pilang ka mga kitab yang ipada ng Allahu Ta'ala, o upod sang pagpamaratyaya tasang Allahu Ta'ala, yang amamaratyaya kita sa itong mga kitab na ipadanan sang kautawan, o gidyang sabapan sinyan kariko, supaya indun kagaydan o indun yang mangautaw padig sang pagsimba sambukdanan na Allahu Ta'ala. Gawgani lang ng Allahu Ta'ala, wa ma arsalna min qablika min rasulin illa nuhi ilayh annahu la ilaha illa ana fa'budun. Awalaw nan kami pagpada kay Muhammad ng sinugo na yamang kau napakam mo. Manawa kami pagpada kay Muhammad ng sinugo na yamaw napakan mo. Yatabya na silan kariko, ilongan nami silan, iwahiyan nami silan, nawadalong nan lain nakadunan, nakarapat dapat simbon yatabya akulong nan na Allahu Ta'ala gid, agaw salong nan fa'budun, agaw salong nan simba mayu ako gid na Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Sabapan sining pagtawhid, ipada ng Allahu Subhanahu wa Ta'ala yang kanan mga sinugo, pilang ka mga sinugo yang ipada ng Allahu Ta'ala sang kautawan, puno kang Nabi Nuh alayhi salam, tamanda sang katapusan na Nabi Muhammad sallallahu alayhi wasallam, ipada ng Allahu Ta'ala kariko ng kanan sinugo, supaya gaydan yang manusya, gaydan nilan yang kauman nilan, indun nilan yang kauman nilan, padig sang pag-ibadat kanan gid na Allahu Subhanahu wa Ta'ala, padig sang pagtawhid kanan. Agaw gani lang ng Allahu Subhanahu wa Ta'ala, walaqad ba'athna fi kulli ummatin rasula an i'budullah wajtanibut tagut. Aw sabun na benayaga padalaw nan kami ng sinugo sang kada kauman, kada nasyon, supaya law nan naasimban nilan yan gid sambukdanan na Allahu Ta'ala, mana pinaagi sini ng mga sinugo, aka induan yang kauman nilan, aka gaydan silan padig sang pag-ibadat kanan gid sambukdan na Allahu Ta'ala, wajtanibut tagut, aw supaya lang nan likayan nilan yang pigatawag na tagut,
na yanin tagut alang ng Allahu Ta'ala upod sang maana o upod sang pigataw na tagut base sang piaglongan ng kanatan mayo mga ulama kari kulongnan ng piagasimba na lain pasang Allahu Ta'ala maana paglikay sang pigataw na pagsakuto pagshirk kanan na Allahu Ta'ala. Agaw sa yanin pagdakwa pagsugo ng pigatawag na kasambok ng Allahu Ta'ala sang pagsimba o pagsagda ng pigatawag na pagsakuto sang Allahu Ta'ala sang pagsimba, yani kayam da'wa, yani yung propaganda ng mga kanabinabiyan. Way nabi na ipada ng Allahu Ta'ala, yatabya, yani yung muna nilan idakwa sang kauman nilan, yani yung mas ipakahalagan nilan sang da'wa nilan, yang pagsambok sang Allahu Ta'ala sang pagsimba o paglikay sang pigatawag na pagsakuto kanan kay nanga pinaagisin yan akaawnan kita doon ng madjaw o insakto na pundasyon na akapatungan ng kanatan mayo mga amal mga ibadat kaw may muyani katarima adto kanan na Allah subhanahu wa ta'ala kay di atarimon ng Allahu Ta'ala yang unuman nagabukan na ikasagulan ng pagsakuto sang Allahu Ta'ala yung pag-ibadat nan. Laong ng Allahu Ta'ala, innama yataqabbalu Allahu minal muttaqin. Sa bunabunayang atarimon gid ng Allahu Subhanahu wa Ta'ala, itong yagasikin laong nan sa mga utaw na bunayang alik nilan sang Allahu Ta'ala. Na yung mga utaw na bunayang alik sang Allahu Ta'ala, itong yagakalik silan sang Allahu Ta'ala na makapagsimba silan sang lain pasang Allah subhanahu wa ta'ala. Agaw sayang Muslim, umanisa ka natin, abungan ta, pakaingatan tagyod, na yaning pagsimba ta sang Allahu Ta'ala, akasagulan ng unuman na pagsakuto kanan na Allahu Ta'ala, kay kung kasagulan yang kanatin mayo mga ibada, ng unuman na pagsakuto, labida ko itong dakwa na pagsakuto sang Allahu Ta'ala, masiling yan sampyaglongan ng Allahu Ta'ala sang Quran. Wa qadimna ila ma amilu min amalin faja'alnahu haba'an manthura. Sa allaw na mauri apakita ng Allahu Ta'ala sang utaw yang mga yamang kainang nan sandunya nakatuni mano siya on baras nan sinyan aw gid sabab kay ikasagulan inyan isa dasagaw na sabapan sinyan kasagulan ng pagsakuto sang Allahu Ta'ala na ainangan inyan ng Allahu Ta'ala na may ng abog na ilayap gid ng samot na di akabarapantagan.